Memang aslina, molo solu partina martua, solu partina patara. Alat ukur. Molo solu na jolo i terbuat sian bambu dohot sian tempurung. I do solu na jolo i kan. Molo masa do na jolo i marsali, ndang huboto abang Epran i. Ia hami do marsali manang na ndang. Ndang ra. Anggo lahir di Medan, ndang adong marsali di Medan. Ala di Jakarta do masa i. Ah, iya, udah di. Anggo abang on ndang irasahon on na ancit i na jolo i. Anggo iba do na jolo i, jolo do marsali. Iya. Jadi ini bisa lihat do, hepeng bisa lihat do. Marsali ma boras na tangkar. Tangkar ni, tangkar ni aha i do. Di ma ukuran na tangkaran na solutna. Ndang godang sian bambu. Ndang godang sian tempurung ni kalapa i. Ndang adong tangkaran na sarupa antar huta na jolo i, bahkan antar onan, bahkan antar jolma pedagang. Jadi memang berbeda-beda do solu i. Jadi molo solu partina martua, goarna tangkaran. Molo tu adat hubunganna solu on ma goarna paradaton. Ndang adat da, paradaton. Molo di huta ni ompungku, di Tano Tombangan, balga do huta i, ndang saparadaton i sahuta i, gabe dua paradaton, berarti dua solu ni nasida. Dua tata cara ni nasida. Molo solu partina tata cara melaksanakan adat. Lain molo adat, molo adat artina norma-norma hukum, norma-norma adat, norma-norma umum yang bersifat universal. Jadi molo dalihan na tolu adat do, ndang paradaton. Jadi dia dope hita dalihan na tolu songon i do. Ulos sian hulahula. Adat. Dengke ingkon sian hulahula, siparmehon. Adat do i. Ingkon hita do pasahat ulos sipanganon boru tu hulahula adat. Molo adat artina benar-benar berlaku dipengaruhi tempat. Dipengaruhi tempat. Jadi molo adat pelaksanaan ni adat dipengaruhi lokasi, on ma goarna solu. Jadi memang ndang boi tapasada solu. Alana aslina jolo i solu, solu ni huta do. Solu ni huta sama dengan solu ni marga. Alana na jolo i sahuta samarga. Alai ro ma solu hela kan, mannari ndang adong be solu ni marga. Solu ni huta nama. Alana solu huta nami di Siribuan dohot solu di Muara, ndang pe sama-sama marga Siregar, ndang sarupa i. Alana solu ni huta na tapake. Ndang solu ni marga be. Molo hita di rantau on, porlu do hita mambaen solu. Di Jakarta nga jelas ingkon porlu solu. Ingkon adong do di Jakarta. Molo di Jakarta paling tidak da, nga adong upacara 3M di Jakarta. Nga hira tolu. Pokokna di Jakarta 3M. Molo di Jogja ndang adong upacara songon i. Nga adong hira. Dia untuk pesta ucuk. Ndang adong solu. Di Medan pe hurasa ndang adong songon i. Molo di Jakarta do, ba, nga sai pangkataion olat ni, ni pangkataion di pesta unjuk i nama i. Unang pajunjung tu pajumpang, arga ongkos. Ai ba. Jadi molo tarik, ya, seperti dia berusaha dope hami. Alana, hubaen ma sada. Di Pangribuan ndang boi hami manjalo ulos holong, ya do? Ndang adong ulosna holan dua, ulos tujuh. Hami, gabe ribut hami, paksa ulos. Itu solu nami jo. Sibuan apa? Ini terbagi dua. Dua, bagaimana ni Pak Tupa? Alai molo di Jakarta, ya, nang pe ndang merata, alai terlihat. Nah, hira-hira sada wilayah do, ni bona Jakarta, songon on ma. Nah, hira adong batasan, ulos kopi, itu lebih, Bang. Kopi itu dulu. tu pangkataion i, adong na pitu, adong 11, adong 13, adong 14. Ndang adong dope solup. Jadi hubunganna songon i berarti tergantung pangkataion ni na manjabu i ma da. Umpamana ro na tutu sakit mandok on atau ma da. Mana mangamai kami si matu roti ya. Kelemahan tadi. Jadi pas matu i mangaku. Goarna pe ndang sude do pas. Molo pas di huta i adong na dua-dua di huta na baru betul. Alai ndang sude. Marbahasa Indonesia nama dia tu. Ah, ndang ngerti aku, Bang. Ini nama. Taruh bahasa-bahasa ko itu, Bang. Songon i muse nangkaning taringot tu aha, saur matua. Olo, saur matua. Jadi olo do didok on santabi jabu on, umpamana kan adong na monding na tua. Olo. Alai adong dope gellengna na so marhasohotan. Boi do gabe dianggap naung saur matua. Olo. Boha ma cerita ni on? Molo gomos do hita tu adat, ba ndang boi, ima artina. Iya, pasti. Hukumna. Ima hukumna, dai. Alai nuaeng on kadang-kadang itu apa songon na matua. Alai toa hata torop. Molo di Jawa didokkon ono ngomong. Molo hita toho hata tutu, memang tutu i, ndang boi dope saur matua. Alai hata ni na torop ma taihuthon. Songon dia ma na torop na terjadi di huta i. Ah, nang pe so sohot dope on. Ndang sisarihon dope on. Berarti kadang